Inesibalo esiphezulu sezenzo zokukhahlumezana ngokobulili. Amanye amacala kufanele alinde amasampula wokufaniswa kwefuzo. Ilabhorathri yezokufaniswa kwefuzo ithi inamasampula amaningi ukufaniswa kwefuzo ekufuze iwaqede ekupheleni kwenyanga ezako. Ibhodi beyiphambi kwekomidi yepalamende ngomsebenzi omningi wamasampula wokufanisa kwefuzo. Kodwana amalungu epalamende akhange ayithabele ihlathululo yebhodi, bakhalima ngamagama abukhali bathi ibhodi le iraranisa izinto, ayikahlanganisi kuhle izinto zayo. Essential matter for all of us, from gender-based violence to victims of murder. It is such a critical matter, and we would not be able to see justice for any victim of crime if the matter of DNA is not solved. They must really come back well prepared with very, very definite figures and no speculations. We don't know, we don't want to hear what they think or what they speculate. We are only interested in facts, Chairperson. We cannot allow this serious crimes to go on amongst women and children unhindered. Malungu epalamende afuna bona kuqedwe ngokurhabako umsebenzi osalele emva, ngombana unendima ekulu ekulweni nobulelesi oburhagalako. Hoping that as they finish the backlog, they won't be flooded by other samples or cases that they have to attend to. Looking at the state of crime, violent crime, GBV, where little children, women are being killed on almost every week. Ikomiti ibawe ibhodi yamasampula wokufanisa kwefuzo bona hlanganise kuhle iinkulumo zayo, izobatshela into ezwakalako nababuya kwepalamende.